Abo oro phaltani tamo nini song rok hinjak, tamo song? Nono oro bwlai bo. Susila flashlight phaina si ino kata video ya. Borok kaham jagano rijaknai, obono expose ta khai kudin sao. Karon kwbangma borok sal brum brum no baniya khainai bangwi tongo. Khai jotono to rinani sombhob ya. Mung list khailaijak kha oro, kemno expose ta khai din sako. Khe chwng naikhe ang tisaka je o twi kinaro, obono machang khai aro bo bebsa khainani. Hingkhe abo kotokgola guideline tongo, o guideline no abo allow khaiya, permit khaiya hinwi sao bo. Hingkhe obono next to bwtwi khe tam tamo to guideline no naiwi, jate chini borok rokno oro bwtwi khaiwi permanent chwng ekta mwkhwtwng regular phalnani obono khai tongo. Omo simi ya chwng Agartala city o chini borok rokni supermarket rok khlainani bagwi chini je Tripura Accord je wngmani, aro bo chwng oro club je khalaimani, je report ang thani je tongmani, bon thani je chada thumjak tongmani, 20 taka, 30 taka, kunu wngkha. Even ang mayor no omo saka, mwkhwtwng 2 kg pai puisa re thang tlang thangma jur khai, o kok rok bo tini mayor no ebo srai srai khai sajak. Ang bono saka, om gothano bobo nainai, ebong bo oro club ni borok Sir, borok councillor bai kok samani yagulo borokno je Abinagar bazar kwcham tongmani, yang side o borokno achuk di sapo, o jaga ta achuk di sapo, omo twi tamo sana muchuk, ar mui kuthung phalnai rok, Tiprasa rok o jaga no achuknai hinwi borok sai tongkho. Obono tabuk ang oboni bepar no bese bono sajaka, borokno kaham thai no rinani bagwi no ang sajagwi tong saka. Hingkhe oro bo tabuk jehetu ain tamo permit khai, bongni guideline no tamo tong, o twi kinaro. Oro kok tisajaka je wasur phalnai rok, wa phalnai, son phalnai rok machang tangwi phalma khanjakai, Tiprasa rok tangwi phalmaya, o kok bo kwchaka tini. Hingkhe khe bo sabo abo to osthayi o permanent ya. Hingkhe permanent ya osthayi ba khe borokno bo mwkhwtwng phalwi da wa bai khai amtwi machang khaiwi rimano obo bepar bo chwng uansukma tongo. Chwng salaikha, everything chwng salaikha. Hingkhe abo ta twrwk twrwk khe bwskang sal taisa ang malai phinai. Chini ojama rok, ojama jwk rokno twlangwi chwng aphuru salainai. Norok ta uanadi ang je baniya khainai rokno sao, norok kiriya norok baniya khai tongdi. Nangkhai ano nungdi ang phainai, bar bar phainai. Tobe ang oroni kok norok nai tongdi Tripura ni Bidhan Sabha o chini o Tiprasa baniya khainai o biyalo kwlai tongnai rokno. Boni bagwi ang Tripura ni Bidhan Sabha o ang kok tisanai, ang nokni bwskango media ni bwskango kok tisanai. Thai rijaknai, allotment rijaknai, boni mungwi no thai ri rijaknai. Hingkhe obo simi ya, tei baki rokni bo chwng chinta khai tongo, chini bo je department, tribal welfare department hwnwi chini bo kaisa uansukmani tongo project chwng salaikha. Hingkhe chwng bubagra bo tini chithi rikha mayor no, kaham khe no bo chithi swijakha, ebong phainai 3 tarikh o Delhi o chini meeting tongo, Joint Working Committee ba bibhinno kok sao, o je mwkhwtwng phalnai rokni kaisa demand tongo. Chwng to jata jaga o chwngno tungsai rikha, hwnkhe chwng o jaga. Ri sao borokno, jodi borok Tiprasa oro bebsa khainai rokno jodi o torture khaimani, chada thumani mwthak ya khai, moni kora jobab Tiprasa rok salsa rinai, ebong chini mwkhwtwng phalnai o Tiprasa rokni saka o je nirjaton khlaijak tongmani manosik babe ebong baniya khaitini henosta khaimani, omo ang Tripura ni Bidhan Sabha bwskangni je wngkha obono ang tisanai, ebong omo tabuk project swlamjagwi tongo, ebong o project paimani yagulo bo chini borokni tei bo bo ja thaio chwng riman, obo chwng Delhi o bo chwng 3 tarikh o bubagra bai thangkha hingkha khai 3 tarikh meeting o ang tisanai, ebong o club omo thik bongni nijoswo jaga da na sorkarini khas jaga o, omono bo Tripura ni Bidhan Sabha nai tisajaknai. Tarpore chwng dabi khlainai, o club no bo Bharat Ratna club bai khai swbai jana wngthun hinwi. Omtwi kono kono chwng toniya oro. Sir, lai thangnai salo councillor borok malai thangmani bo jaga bo mario norok buro, au kokno tisa councillor. Abo tini khoroksa oro chini baniya khainai bukhukjwk saka, aro thangkha bo tamo party khai, bo mario vote dikha. Oborok to swngnani kok ya. Nwng oro sthai da, osthai da, nwng Agulini da, na Paharni da, bo swngnai kho sabo. O odhikar bono sabo rikha. Mo Tripura ha, mo Tiprasani. Sir, hwnkhe abo bo bai tam salaina nang tabuk councillor Hiralal Omo, omo mayor bai ang tei salai phinai. Tini tang oro spot oro verification khai khe nai phika. Lukurokni jotoni kok khnakha, wanjwirokni bukhukni bo kok khnakha, Tiprasani bukhukni bo kok khnakha. Mo Bidhan Sabha bo kanai, mayor no rinai, chini bubagra bo borokni bagwi tini chiti swikha, ano saka, nwng thani mayor bai salai di, chwng khe oro borokni jara bebsa khainai, bongni soi bo tini joma rijak kha, bongni mung list, onek jon borokni mung list wngkha, je baki no tam khe somadhan khaiman, obo ang kaisa sapinai. Tobe chini Tiprasa jekhane bo baniya khai tongthun, je gorib bongsoni bororokno jekhane nijatton wngo, oro chwng Tipra Motha, chwng bwsa phainai, chwng MLA, Tiprasa MLA hisabe o Tiprasa baniya khainairokni bagwi ang bwsa phainai, ang kok sapainai, Bidhan Sabha tisanai, norok nai tongdi, ebong omo kaisa permanent ekta solution khlainani bagwi chwng chaitogwi tongo. Sir, club simi oro jwngjal, oro kaisa garini garage tongo, obo bo hwnkhe borok je jaga bazar achukmani, ah jaga o borok somoi hwnkhe khe bazar ma achukya, bosta twi achukma tongmo khe tong, bosta twi, garage malik rok gari norya hwnwi nai. Hwnkhe aboni bagwi tamo bebosta nanai sir? Omono bo, abono tamo to ang phai nuk phaikha oro gari garage khaimani, agi je mwkhwtwng phalma jaga o oro ha ri tonimani, gari rok bwthak ri tonimani, omono nukha. Municipality abono tamo nojor diya? Abono sanai, mwkhwtwng phalma hwnkhe kai gari jam wngo, oro gari parking khaimani, ha lui tonimani, abo khai eko jwngjal wngya da, abo khai nini traffic jam wngya da, obo bepar no bo ang kaisa sanai, boi malainai, ebong chini TISF ebong tai chini TWF ni netri rokno bo ang teisa phuru next o khe borokno bo twlang thanai. Sir, hasteo to BJP sorkar to tongo, borok to sorkar kotor, norok to alliance Tipra Motha. Hwnkhe ah jaga kwbangma borok rok lukurok kok silsao, Tiprasa montri, neta, MLA kwbangma no tongo, tabuksa porjonto nwng tini Abo sabo naiphai naiphai abo bongni bepar. Ang khoroksa Sir, borok to gorib bongsoni borok. Gorib bongsoni borok, obono ang sao khnadi. Ang Tiprasa khoroksa MLA, ani daitto tongo, ani odhikar tongo, Tiprasani bagwi. Jekhane phano borok durdosa klai tongthun, jekhane phano borok wngkha osubida klai tongthun, borokno phai khosa painani, borokno phai naiphainani, abo ang khoroksa MLA wngwi. MLA sudu kaisa jagani khajakya, sara Tripurani MLA, Bidhan Sabha sara Tripurani kokno chwng romwi tisao. O Abhoynagar baniya khlainai, o Lake Chomoni Tiprasa baniya khainai, o je nini Auxilium bwskango, Don Bosco bwskango baniya khainairokni jwngjalni kokno bo ang romwi tisanai. Wngkho chini kaisa project tongo. Sir, nwng ko visit khaikha, nwng nokha salsa salnwi saltham khaiya, nwng.